sisi iyo uli imam iyo biinga eo te tau atu ilong mamalu ia alalanga ia alala anga aleluia osana eu te ifo atu ilong mamalu lo fale ona lotoa malevi ingan ona faito to amale pese ia leo tele e ulu fale iona lotoa male di inga ona faito to amale pese ia leo tele toia ina olo o ifo lona nofo ali angelu olo o fai pesenga ma vivi sisi iolima sisi ioli ima iobi inga eu te tau hatu ilong mamalu alalanga ia alala anga aleluia osana eu te ifo atu atu ilong mamalu e oro palele e a lo utupu la e oe la e oe male mamalu olo palele ea lo ali Yesu o te ifo to atuli ma vivi o te ifo to atuli ma vivi. Hallelujah, hallelujah. E mamalo e sili ese oe
le tua le tama, le tua le alo, le tua le nganga paia. Famaoni oe, yuvi oe. E mamalu e sili ese oe. Tupu maleali i. Tau e laulau faiva. Lopa ia malou mamalu. E te la eilevi inga e pale o eilevi inga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yola vi inga ia failea ma taulanga famanu taulanga fafetai ia langona mai le langi o laualanga e pa ia le tua e o le mana o lau vi inga ia failea Mataulanga fa'amanu taulanga fa'afetai Ialangona maile langi ngolau alanga Epa ia, lea tua e o le mana. Alleluia, alleluia, amene. Ia fanene lea tua sili ese lilingi mai a Yesu e olo anganga ma papatiso inai ma tua umai au famanu iaga Hallelujah. La e oi le vi inga fa palina o e tamai le vi inga tu maua tu ya te oi le vi inga le fa manu ma le fa ne tang. Ne yo oi le fa vau lama. Mato yai nei ba engo le afia file le ie. A wina le pokala me la ufa na mo la we kalisia. Hallelujah. Ele ngata fo ile o mato ai ngai lunga upenga ta fa ilangi mo so se tasi mo ne nei pokala me. Hallelujah, wha'awau mo le ainga lotu, wala au i eile manuia o lau fio i ele pa i lau fio. So swani ma pa i atu lau a fio lo mātua tua i le whai ungo le nei asu sao tina. Ia mātou wala au i ele manuia, mātou wala i eile au wha malolonga sau sau me uma i eile au whanau le mano le toto le tomai mā moe o Iesu Kerisu. Ia i umea umalama i lovi inga le alu lau tala le leile le ia sa moa lo uatunu uma so stafa u whai na mātou whailotu whatasi i le nei asa lanu ngana hallelujah ma so se atunu ia i au wha amanu i angalo mātou tuma tātou malau a fio i umea umea lovi inga ona o Iesu amen amen praise God hallelujah thank you Jesus Fatalo fa si tato wa inga li suafa malo malo Iesu ge risolo tato wali imalo tato faole
ile nei fiafi. Hallelujah, ia mi ia leli. Praise God. Yo tato utaulanga fiafi. Hallelujah. Wa wina atu ile nei vaenga le fiafi ele o se me masani ai. Ia awa ia ina ifofuanga la itele kalesia ua. Hallelujah. Ua anga ia tuoli tato upokalame o na ule mfuen fatanuina tato upokalame o le fiafi. Ia leo ua alua tu ilunga o le ea. Ia le angalele o le atua pe afaio mo mai nei pokalame ia angalele le atua ma fiso soani atu ia te oe. Mi ia le li e pe ia na wina tu tato ainga vi ia le atua ona ole fe aua le atua mo oe mai tato umalama. Ia mo walo fia mo walo oli a wina atu o se vaenga o le taulanga fia pe o le tato pokalame e masanina matu ia fia te itasi. Hallelujah, praise God. Ito tonu o le global kingdom ia le wawina atu. Hallelujah, via le tua manuia la satina. Mana ia. Hallelujah, ia nei sa ile. Whaalongolongo fo le fesuia ina o le upu o le atua. Wala umaina i le ataimi ma le ataimi. Hallelujah. Ilonga o le pule la. Ia o le aso whapitoa le nei sa la umaina i tina. O ka se fe au na manaia o ka se au le leiso le sa o ali. Praise God. Le ata o le kalesia le atua o tina vi ia le li. Whaftaila i le atua o ana manuianga. Hallelujah, praise God. O le tala al tuspa ia le tusi a whaalinga. O le tusi le na ave i le ekalesia i ekalesia fitu na ave la i le ekalesia i filate whaia le mta upe tolu whai upe fitu o anga i lalois. Ni ia le ali ina etala noa i o le asfu wha, na etala noa i me o le kia tā vita, o tu inatu le kia tā vita, o le olo i ai le kia tā vita. Ata tala e le tangata. Ele mawhai stasi ona toe. Ni ia le ali. Hallelujah, ua open, ua matala i le taimi na maliwa Yesu, praise God. Hallelujah. Famaina tatala ina i le malu na sae i le ie i le malu. O le ie na i le mawhaina maasai, o le ie tapuni i le maa, o le mea paia ma le mea sili ona paia. O le potu pito i tūto tonu e na o le osi taulanga e alu i ai. E osi ai taulanga le nu whaatasi le tausanga. Whaatasi ana alu i elfa i taulanga. Ni ia le ali. Ai whaatai i le atua e tauwhetuli mai tangata ua te i tangata i le pouli uli ngio le nu pāpā whaititiri lulu li teimi. Hallelujah. Whapene Yesu ta mau te tu ina atu lo nei nganga i o wa au. Ai walu le tuli a kau fekuli solo ia. Ia tangata tau fetuli mai anga i to tonu le ai mata le otu o le ai lungo le maunga o kolokota. Le sa fa sa tau Yesu ai la pala ai a. Au te watu le siva enga le tau fetu o le abano o tatala. E o mai tangata langa mai pe tatou ape a sause mafia mo le asfa la ve kau fe kuli in farsa ne foi nai sa fa i Jerusalem me tau fe tuli in farsa fa pe ala to o la farsa ai esele man nai al tau fe tuli ato le mem tau tia e fe tuli na le me na o le osi tau langa sili e o ia a ua ba ai atu tangata so le ua va noa mai ua tatala mai. Hallelujah. O lona winga o le ale winga o le mea. Ua e anu a oe. Ua tatala le avanoa mo i tātou. Winga na utala e sfaftai a. Ua tatala mo so se tasi. Ne u tātou ua ai whaonga ino na i o tātou tina a. Pray whaonga ino tina. Praise God. Ile nei aso. Mana ia le whiau. Na mai, o le winga la le tau tala atu. O le winga o le ta tala o whaunga. Te le tu mai te nofo a wai ate o le meta o le pulu nau. Pulu nau o lo loto.
fia ba ai le mea sili ona pa ia pia pai le mamalu o le atua, fia ai mainu i le lao ai fa le nganga le atua, ni ia le li. Ia tusi foi le angelu o le ekalesia i fila te whaia. O mea nei ua whai mai ai le pa ia o le whamaoni, o le ua iei le ki a tāwita. O le na te tatala ai le ai se na te whamawina. O le na te whamawina foi ai le ai se si na te tatala ina. Ua tatala le awa noa lo wainga. A e whalongo ua tatala le awa noa. Praise God. E leo toi whapena o le whaifi au e te ale whatalitari te whalongo sanga launga. Ua tatala ale launga atu le upo le atu. Ala i o luma le upo le afiong pa ia le atua. E te whalongo longo o te whalongo longo. E wha o aina o e whatamao a inga ina o. Hallelujah, isa ile winga o le whiauna maine i e tina pulu nau nau. Pulu nau nau. O le nau nau le na nau nau i tanga te fio o wharesa. E leo te pulu ngau ngau ngā le mga oi. O le ngau ngau fia ola, le au ola le anga. Nga wala au whasa tauro ia, whasa tauro ia. Wo o neina o whai atu. Ua tu la i mai se mea matautia. Ai ole ata ua tatala le avanoa e leo toi tau fia. Ai manu o le maua le avanoa. So olo taimi, this is your time, this is your moment. Hallelujah, praise God. Tate tutu wai pulu nau loa. Ea, ia ta maua le avanoa i taimi uma. Ia lele. Sa whao ngā mai e matou whaila unga, e tolu le lei whaila unga, ai tasi le unga, e sal meo mai e tina. I leo se latou polo kalame le whape whao ngā le pulu nau. A leo mai ngā whaile latou. Whaila latou whasoa oka le au le lei. Ia ua iai fo il whamoe le momoli atu ali tātou taula ngā fiafi. I le upu pulu nau. Ile lua le tupu alam ta upe whaam ta alfa upe valu na e tala noa ai. Ile whawhine fo i al nei sunema a. Lea sa iai o le tusi nā lestina. Sa iai ia le tina malona to lua. Ia le ise la tamai le au le lei le ainga. O le wingo le au le lei e tele mea le ainga. E mautu fo i le ainga. I ia le li. Ia ena, ma aia e le tina, le tangata o le atua, e le saia. E le mala le tina aena, tau mawhai tina e whaafe. Ina ia ai le tangata a. Walwa ia ua whepea, wai uina i loa. Hallelujah. A ole nau ta inga lea o le whawhine, wai uina i loa o le tangata o le atua, o le pulu nau o la loto i afe, aisea, wā. O le ata o le pulu nau la i aifa amanu ianga o le alofa o le tangata, wa tō i to tonu o lo na loto. Wa au mai i to tonu o lo na loto o le alofa, e ta tauna la whaia se mea le lei. E ta tauna la whawhanga ina e whapenale mana onga i a te oe. Whapenale mana onga i a te au. Whapenale la ngona i a te i tātou le kale siena o tātou whalongo i le mea na whaia e le whawhine le olo na loto i a pulu nau. Hallelujah. Ina ia mafuta ma le tangata o le atua se i whalongo pe i a fionga le atua. Se i fofola mai le langi, se i fofola mai le no foali o le atua. A o longo i la ua. Ua maua le avanoa. I ia le li. Ua maua se avano oka le loto nau. Hallelujah. O mea uma ua le nofo loa le loto. Aya. Ua mafau i lea mea, ma lea mea, o lea mea le lei, o lea mea mātango fia ia. Whaatau nuu. Ma fai mo le tangata lea, ua uma foi o na whaafe mai le tangata. Ai wa ai lele wato e tala noa mai ta maloa. Pulu nau. O le winga le o le pulu nau, o uma na whaafe mai, ai le o ngata ai. Samoa,
Le aingo le kalesia mai persepa I tiperia. O ai se o whalongo I le fionga le atua. Ile nei a fiafi. Ua toe moli moli atu mo oe. O se fe aun whaamanuia I lota loto. Hallelujah. Tolu tina ai sa wala tusi. E aunga I le metasi e selemana ia. Oka e monia e fe moli maua ia nganga. Hallelujah. Pe a oina tafe mai le nganga pai. Praise God. Ele I tars fulua ai umalmato lotu. Te as fulua wai atu wape. Hallelujah. Po o fia ais mato e kalesia e tu ula lea fia fila a fai e mato lotu. Ai te iwa wa maua atu oka. Momo tama I ulungali I fai ai ole lotu vi I le iskaka whao ngali tibe whaga. Hallelujah. Ola atu lani. O le ai oe se iasi. E oe asatu ina I o lato matua. O isi oa ngai o ia ana o isi oa ngai oi vai maunga vi ia leli. Praise God. Oh. Ia le atua. Fato o ia. Aina tu e felmato o lotu le fiafi. Hallelujah. A le pulu nau fo I la o le loto I le nei a fiafi e tu so le upo le atua. Hallelujah. Waka ai waka maonga a. Ai nau pea e pei o le tala le tusi pa I el mo le mau le tusi a. Salamo e fasmo. E pei ona nau o le aila I le vaitafe. O le toe fia whaailoa atu. Ma toe whaasoa atu. Hallelujah. Ma toe vatu mo oe le ata. Hallelujah. Ia sa whamanubia mai e ile atua. I lo nei loto ai le ngata fo ile o le loto. Ia toe vatu mo oe. O ai se o whaalongolongo. O ai se o mata mo tatou fo lau whaatasi ile nei afiafi. Ia ile anga le lei o le atua ma ia ile pa ia le atua ia te o le nei afiafi. Ia le li. Ole. Ia le atua. Hallelujah. Ia le ala. Nau. O lota nau fo ile o ta ita la tu ia la o fatinunga le o le nau inga le o pala o tu ia o ia la tu tatou polo kalame. Tatou toe o atu tatou mata ma toe ma ai ma tatou toe tilo. Hallelujah, praise God. Ma si o tatou wa ai isi o ma le tamau ainga fofola mai o le atua. Hallelujah, ile winga o le fe aua le atua ile pulu na una o le ungali le aisa. Te lo le tala le ungali ile. Ele ia se fa mo o le ungali ile fa pe pulu na una au mai e mo se me o le ainga e mo mea. O le ainga tele mea. Aya, o la ia I se wha manuianga e le maua e le ainga le whato anga. E le maua I ilo la fale. Hallelujah, praise God. Po fel me o whatau ia la kapisi, whatau ia la sanga, whatau ia la tamato, po fel me o aru ia la utatamu, po fel me la whatau e. E le o manuia na le baba ia le ungali. A o manuia mai le langi ia palasi pe wanga o whamanuyanga. Let the rain fall. Hallelujah. Keep on falling on their place. On their family. Hallelujah. Ia palasi pe wanga o whamanuyanga. Spiritual rain. Hallelujah. Ina ia inu peale ainga ile le inu le lau ele inu le mau inu fato anga ai ha ila ua va ama ayatu e yaiti nga yai fingata yai foi tangata lama e yai tangata hallelujah falenga me aya tu watu ile atua la motu spa ia o se mata ile atua e leo ina e mano ni mano angelu e leo o tato una uta inga le taimi o tato pulu na waila le pulu na wala ngari ai fai ma awala ma waila lata ai le I ma fau le ngari se me fa pe ele ia isola la ngona fa pe hallelujah fua nei me uma hallelujah atonu ai saso esa volta malo mentang fala mata pe sause hallelujah sauta malo isi saso maniana au na as o manga ia oni ato pateta po ani mea au mai po ni falawa po ni ao fai male loto mama a ole winga le moli o le loto nau aua
aua nei alu ese atu le manuia whalongo I tala I perfeta whalongo ia Elia leo whalongo ia Elisaia haleluia whalongo ia Elisaia ma manuia o le atua o te maloa na mangalo ai le vai praise God haleluia na mta upuelua praise ala mta upua mo lea ia ifo ia tala ia ile taimi na wa whamanuia o ia lea na tu ia Elia haleluia na nau ia Elia pulu nau ia Elia lea foi la wa pulu nau te lo fine se le banga ia mai le pulu nau wa Elia na walu Elisaia langi ala upo Elia walu Elia le langi ai fatu Elisaia faalua mai lo wanganga pulu nau watu o Elisaia alea wa faalua mai le nganga o le hata o le awina mai o le nganga pa ia mo oe mo au so se taimi ta te pulu nau ai whamanu yanga le ato po le alo vai o le ale valea o le ala tatou le taualoa lo ainga e fati ati e oe le atua e le masalafa e fati ati e oe le atua I whamanu yanga le ai se mea e te popole ai haleluia wani whalamelame o lo ainga pa wale meo tatou ata mafi so ni mai ile vabe polale tele o tupe polale tele o tatou mea ai a fai haleluia ma mau I tatou male atua whamoe moele o le ungali ilea whamoe moele o le ainga lea praise God nau e iai whaamanu yanga e maua I tangata haleluia e mai se vavenga I se asola te tau te tala ai se mea la te manao ai sole ai te ua malita mai titi Elia ai le manao se tama alo pulu nau o le tala ia Abraamu usua mea ia Abraamu usul tae au mo va ai le pito I whaamanu yanga le atua na whaiatu ia te ia Abraamu le nu e te alu e tafe ai le suas usu malemeli e no fu Abraamu ai te fu Abraamu le mea tasi e vai Abraamu le va ai la Abraamu praise God o tangata ia e o mai o tangata tasi alwa ia Abraamu o le whaamanu yanga le mea wai vai le unga le ilea wai loa le whawhine o le whaamanu yanga le mea lea na loa le whawhine le whaamanu yanga lea ao Abraamu ao le tamale wai loa I o le ata o le ekalesia mataala o le akta si le nava ainga e mafuaina e pulu nau I se mea o le mataala au le moe mataala au na le vava aina me mawaile ne manuia au na va tu me la sa wel tupe na fi vavele o le alu yai haleluia tama ya tupe o la ena va ela tupe la votatu usu ata o le na a taia uma ele fai se lotu ai vai le pulu nau mai le tupe aya le ai ma le finga se lotu e la tu loa te ua faina oe ele o le fale tupe a ua fa ai se fai sa lotu wa te I Abraamu nei loe Abraamu tangata nei o tangata o whamunianga o tangata o whamunianga halu lo ma Abraamu se afe maia pulu nau o le loto Abraamu mapu maia se yo mulu yo to vai ia ma se fai stato ti se fai se me ai ke le maole ala ko ke anga ia kuai te iloa o e mata utia fa tino e Abraamu me umolea o le pulu nau o Abraamu e au mai manuia I totonu le ainga haleluia voiloa e Abraamu tangata haleluia e vai fa pena oe ta se ala vai atu e loa ma o mele tatou te ia ele pe Abraamu
Abraham na va ia to tangata au tatou. Danga fa mai Yesu sa ia te o tou. Tou tele au mai se me ai. Sa ia te o tou. Ai tou te le mai se tope. Sa ia te o tou. Tou turia o fafo. Kele le mau. Kele le mau kanga kale o sa. Ale mana onga ia e pulu nau ia fa manu wia lo ai. O lo au le vai mau lalo. Awole mama ai mawalalo, look down. That is not the way we to live. Hallelujah. Pulu nau. No ia mai manuia o le atua. Lai o pular tangata te vai ato sau. Fai se mea e. Tali se tali mata ngofi. Ela ko tato lo fo ia tangata. Fale tonunga mata. Sau so vaxolis. O ko sau. Yo, watato lo tele tangata fa vale al termine. We are in an ending time. Wa ya kele mon kangaka kuluku male. Ole mon mato ai ngata te awatu mai ia. Ia le tamai te wala mai la ufana. Ole tamane sa fa mai na te lo oi. Ai sa uma fa mai sa fa pui ale. Al meu que fa pui so ele mo wasa ngan. Iyo wa vai la ia tangata fa vale o langa. Ai fa mai anu no sa mo os yo having sa o se pilio lo ngakari de mos me fele pilinga abele ale ko sa foi fa mo la pe se fele pa o lanka pa lo ke al me ke e la ko foi fe awori esa wai I fe awi tato mana ia fo tato ia ile tu le pule male mana ia e loa le to ia si sistemi e to wa umana wa umana au mai Yesu ia te tato le pule male mana pule mai fea pule mai le atua hallelujah tato te ngalu e nai foi mea uma praise God fatu tu mai o tangata woti o a mea uma kau ke faia hallelujah ele fa bela tatu e fatu mai fota o la manga o mia kakalai oki mai fa le nganga mana tatu tu e tafa fa pena o ia tangata le lo loku markelo ne e fiu e fa ya ko me na pa malo ia manguia lo ioi tangata wa ola le fa longo ile atua io tangata ea fo vale praise God malato me fai vi ia leli la morta spaia fo mai ia fata tau le lofa tutulia o e anga ile atale fia tuli le afia fine tato tilo ia o le pulu nau o le pulu nau o te malo apero amo yang uo mai ni ia le atua talano mai afia o pe ele kigara ai la le fai bel con ca la le con per ca la le con bili mai ka mai ka mai size tu le e sa on fa ku le manguele le ku kari alo ko luari ai ya so le lo to luai wana mea ya sa fa ya mato I uro I kalteia mo ba ai tangata I ngan wenga ma me fatino hallelujah ai sa nei me mai fa ya tu e Abraham le fa afe mai ta pena le me ai mo fa longo le manongi o sa o le me ai fa mai lo le angelu ia Abraham e fa pe nei tausanga le fa pe nei tausanga le fa na we saro le pepe ya abu akalo ba ko vale la ngoga kwa fale o kele alka oi sole e tausaulo saro la sa fa foi o umana sekil lau ale la sa fa foi au mai ia mo po le hantu inga faingo ma moe a mataulia la o ma moe io e selmana ia io tunu vili mai le lunga mantangi malupe fa pe na me la o fai mai ole aya tu mai lo sara mai lo ia fa pe nei le tausanga le sapai sara le o kavali milo ko ese kuluku o bayo be la fe au ke ia le ala me fa pe la ala me e atai sara e ai ese me fainga tai le atua amene
Wailoa e apero amo tangata o le atua ia la tong upu matala ma mea uma. Le pulu nau leo apero amo lele wa sa wai le tala. E lei ma fau apero amo fa pe o tangata ia o mai se pepe pe o le ase i tua. Paua leo le mea ia na faafe tangata o le atua. O tangata o le manuia. Hallelujah, praise God. Wana faafe mai se ia. Se i fai se lato ngā luenga. A o mai nei tangata i le ala po whela nga iai. A inga o le atua. Ai sau le tala. E whape nei. Vai le tali o le pulu nau. Vai le tau le o le tai au po a lele walwatu le tau tenga. A lele walwatu le au nanga. A lele walwatu le tau tua. Hallelujah. Le tali o le au nanga e whape nei le tau sanga lea. Hallelujah. Lo wa inga aua nei e tau tua ma lou le talitonu. Aua nei e tau tua, hallelujah, ma le tau mate se mea. Na wha manuia le tama o Isaako, le tama o le forfolanga. Aisea o le pulu nau. Hallelujah, o le mana onga i wha manuyanga, o le mana onga i a tō mai ele, o kele le maa moe kele le ko inga. Aya, o manuia wha le langi lai fia wha longo a ia i apero amo. Ona o le atua na ia au mai ia. O le atua na au mai o ia mai le nuu. Hallelujah, uro i kalta ia. Ma le upu e sau i le mea tafe i le suasusu o ma le mea. Ia le ali. Mauar tama. Tama na nau ai apero amo. Ia maua sana whanau la tala le fpeta upes fuma limo le tusi a kenese. Hallelujah, fai mai le angelu ma le atua ia apero amo. Le angelu ma le atua ia apero amo. O au o lou talita. O lou tau ye matua tele lava. Mai apero amo o ia fai langa kau ia ele i sau whangau. He za kau gai a mai sau whangau. Ia o le tapa seko lele na ma au mai le. Mai le ai. E whanau ia te oe. Le ai nau apero amo e fia wa ai ai. Ngo o fo ina mawarta ma muarta ma se. O tama na fai le loto sara ma apero amo. A ele i fai ele me fina ngalo ia ile atua. Amene. Amene. Hallelujah. O le tama mua o le tama na fai aka ika. Na fai aka ika mo ka ika ma fau ma fai aka ua. A ele i alu. Hallelujah. Se ma fau ile mea na fai mai ile atua. Fatali. E whanau mai sara. Aua ma ai sara ia. Lena yel tula e lena tupu ai. Vi ia leli. E pulu nau lama apero amo. Ia ma ai i fofonga o le atua. Ile le lei o le atua. Ile a taimi ma le a taimi. E pei ona whawheiloa ia i ange. Ia leli. O le tala al fata oto. O le tina ami o le lei o aise wana maua. Tala le tusia fata oto o le tina ami o le lei o aise wana maua. E sili lo na tau i penina. Ni ia le li. Wa au mai le tali. Wa au mai le tali mo le ekalesia nau pulu nau ale atua. E sili lo na tau i le penina. Tau ngata ale penina. Te le savali ma faise ngā luenga e tu i lalo lo ulu. Aleluia. Te molu i fea le tafa o le sami. Ta tia ai ia. Ia le tau whainga o lea foi ngā luenga o le penina. Tau ngata sili atu nai lo le auro. Ngo le auro te savari atu a e mo ia le te alu lalo le tano o a mea uma e eli maalu ala e lunga lo ulu. Ale mafua anga le whapea mai e sili lo e sili atu i lo penina. Langa e
taungata ai whaalongo la e sili atu le tau oe ina ua nau o tā loto I mea whaale nganga le atua ina ua tā nau tā te maua le oa whaale nganga o le atua e leo le oa tino tele ta avale fai whale apa fai whale luva haleluia fonga whale lua fonga whale wha o le ale I tu ainga fai whato anga o ape unga no sili lo na tau I pen o le ale pen nina e sili oe o na ua nau lo loto haleluia ua nau le loto le tangata ia I mea whaale nganga le atua mo ia I le whaamanu yanga le atua pe on tatou whaalonga le tala le tala tina ese le mana ia hallelujah praise God pe umala vai aso lea na utala no ai foi ia mo iai le tusi lea hallelujah pe umala solulu sa iai po le asolu o le no o tusi lea tala no ai sile mana ia a pe ao oina tina hallelujah e loa langa tane I luma o saufa inga e tala noi le vao oe malo watua kele le mawakua o mai ngai kaimi hai loa le lei lama oi teimi o ti ngā teimi o whainga ta ai pulu nau lo loto ia ame I le atua le vi inga ia whamanu le atua I lona vi inga tau te le atua I lona vi inga ia vi ia le suafa o le atua le tama le atua le alo le atua le nganga paia hallelujah praise God ia le lifa mai e o mai la na whanau e whawhetai e o mai la na whanau e whawhetai te le whanau o le whawhetai o lato mātua te le whanau o le iloni o lato mātua te le ao le tala tus pa iai sea le anga le fine nau ma pulu nau I taimi uma ia ofu la na whanau I whamanu yanga o le atua mai le atua e whatonu la na whanau hallelujah e awa o la na whanau e o whatasi ma la na whanau e whai mea lelei ma aia manuia o le atua mea whaale nganga viele e o mai la na whanau e whaftai atu I ateia la me whaftai ai langa le samau e se leo langa sa ta se leo langa ea ma ai mai ai lotu ai taimi uma e tuli vai hallelujah o vai Paulo le tala Paulo le fine hallelujah o eunike o le tina le oloi hallelujah fa mai o le fine lea tatalo ai ba island tamatene oka e talo tamatene le fa nawai Timoteo o fo ile o langa o Timoteo le mana onga le fine ia nau lo na loto ia tatalo lo na ainga ia sa ili lo na ainga ile atua hallelujah fa fo ile vi inga ile atua hallelujah ia baba ai ile atua mana fa amanu yanga eta mai ile tinale mana tama mane kamai kikile hallelujah pulu nau o le tingana matua o le anga o ngā vai o le anga o ngā kuli hallelujah ai to atulia hallelujah fai mata inga siana tama hallelujah siana tama manono to lua mane la tama le o Timoteo sole ua tau lau o le wha moi o le tina isia o le mana onga lea fai mai Ioane le ai fia e sili o le nei le nau inga o Ioane le apostolo e tusi atu ia te ilato ua fasala lawina le ekalesia le atu aya le nau inga o lona loto hallelujah le ai fia e tusa o le nei pe a ova ai ua sava bali la ufanau I le upumon hallelujah hallelujah praise God ia le o le sivai ngana e tautala I el tus pa ia ole pepelo mon au lei e pepelo e au lei uma tangata pe a nau I le atua ma le matau la ma le matau e silia
ai sili ai le fafine matau i le atua. Au ngā meo au lelei ma ku ai ngā mea fai. Hallelujah, au le loto nau i le atua. Po le alko ai ngā fōlinga aia. Ma ai atu e saua i le atua e fia i le alwalu fua kaia fua i liska ngaka a. Ia le ali. Praise God. Me na e pulu nau ina ia maua wha manu i anga le atua. O fui tatou wa inga le siva enga nai tala noa i le vao le tane ma le fafine le pulu nau le fine wa kele ka maloloa le anga mio le faya kwa elis ka malo le anga longa olanga fai fiau sa tatou wol ele ai ase singa ola mai le lei le ai ase singa ola mai lango tatou le tino. Hallelujah. Fana wai tatou le tatou ni nganga. O nei na whaamanuia le atua e ala i lana ola tanga tu tele ala ia Yesu Keriso foa ina mai malona nganga pa ia ua tai tātou e le nganga pa ia i le mea fina ngalo ai le atua ma le taunu unga mea unga tātou te iai whaamalong whaaftai ai i le nganga pa ia silsili ese o le atua. Ein le tusina mua sa a mua pe teru alon ta upu tolu al fai upu la fitu fai upu mua fai mai o to fafine to waba yo to tane mai vai lai lo le ia pe ke lu le afo le ola le anga kama fa mai yo to waba ya o to tane ale maua ile u fa malo sil tus pa ya la fa mai ya pa o ya o ka fa ko e ka maua mai fa mai ete ava i lau tane ka ngoi fai kau lei. Ia le lau faita watua, ele le lau faita watua ia. O le mua le Peteru. A le mata upu e tonu. Ia whapea o tau whawhine ia usi ustai ia o tau lavatane. Uska ia o le apa. Whaloko lai le whai upu le laloifo. A whai fo ia le whalongo nisi i le upu. Ia maua i la tau le ami o le leia le ava. A fai ele whaalongolo ko alua i le upule ke ala kwa no e pese au loku ala e fiki lunga mamongo. Hallelujah. Hingu le pia. Moako inga me ala e pese. O wa te talo ake ya wa kangi olo wikar kamaloa ai ke le kangi i le atua. You are not crying to the Lord. Ela ngona mai no leo e le atua. Ai la ngona mai fu ele atu ai fa longo mai ele o se leo fa pe ia e mawala utane a o leo ia au mai lo ko lo malosi ku se ke au mai ale ta malo lo malosi e ai amen la le ko fa fonga mai so ko fa ka woku ia fa pe o to fa fine ia o susta ia o to la batane a fa fo ele fa longo ni si le upu ia maua i la tau i le amio le leia ava ai le aise upu. Uso wale aise au la unga wa e fiu e la unga e le aise mea. Aia, ngaro la kua o la e upu wa i mai. La kua o la le kuku i o le malea kenge. La kua maua le texel wa kua i o la le wa kakalo. Fia wa ai mai le atua ia oe, malou leo le ngau i le moni. Ele la ikiki se kari. Ele la ikiki. Ele la ititi. Vi ele. Praise God. Amen. Ele leilo wa yakuwa. Hallelujah. Fa manu yanga le tualanga fa Amerika la kusipa ia. E seta ne i manatu o lo nofo ile nofo ali ile ngao o peresia. O oi o le faletua, o oi o le masiofo. E te saoa i le melea. A ia e whalongo mai. E mawhai na whaolaina sa iutai seisi a wala saunia e le atua langoru o le atua. E sila fia e le atua mea umailonga ngu. O ai kanga ka mea le anga. Polo kala mea le atua. A lai fia tilo o le atua i lo ngofo le ngofo haringa. Pe mo, papenga oi. Ele angalo vai a kua
fa manguia le atua i fo i mai o kamalo ai lo sau kakalo ai lo sau tau sinionga halo ai le sau tau sinionga praise God ya ngar ko le fo i mai o tamalo ai esesi awala haleluya fa manguia i lo na loto ai ilo wa vai ku fa muni ai lo manguia ka ngaka i lo kakalo ngai sila fiele fa pe talo uma ke ala ko manguia se mea fa mai le tu al mata upo e mo mua tu sia Isaia fa lo mai o to lima o ke ingo e alo ese o maka ngai awani e to mo fa au mai lo to alua mai fa pe o lo malo si a paul me fa ila upa ale mau ele upu fa lo la wa mio a mio le io e pe ke le kai mo kala ngo ai le mea a vese i le pe va ya kungo o le ia le exulu ai a pra fo me pe kuai mai fa ko alu a aia fa ile lotu vai mai lotu lu e malingi o lo mata ia le so a ia le so a pe vai e la ngona la ngole tua la e vai lo pulu na mai lo pulu na ai wana e pole lo le ya lo pulu na wele tua i lo le foi ia haleluya le fati ngao tangata i lonto lua vi ele li fa pena fo tama il fa fine haleluya wal leilo wo langa fa le tua ai le fa le kong mo le finge e fa pena ele li ua tau nu tama loa o le au na apero amo i lunga le vai eli Patanarama. Ua failan tatalo le atua, iova le atua o lo umatai o Abraham. Talamasani. O ai seisi e sau e whainua, na te au mese mau te inua. Whainua umamoe, o ia ukamela, o ia le na. Ke i ko malo ele i umalan tatalo a ole tatalo pulu nau al tamalo tama le tua o lo umatai o Abraham wa au tu i lunga le vai ele le nei o ai lama le teini lona nau ta inga sila fia ele atua e mo o mia fa manu yanga ila na fainga malanga malona pulu nau ai tu mail chain io tala masani nai mela io tu o ai oe le nau ta inga o lona loto ina uva ai le chain na umalona fainu tango atu ta malo ta tala le kamela au mai mama e lua tu u ili mo le chain ele tau ngofi ele nga ole oa a toa male tamau a ingo o aulo o pe nina mei lunga o cameras full mamma le teini tamo ero te mai teini mai oe o lo o iais au saito la iai mea ai mo kamela e lama mato fale e tali ai malo e iai fo i mea ai aue te popole na ole i fo ta malo am fafta ia io vale atua tamo ero le teini la to via hello tamo ero le teini e tamo e atu le teini ai mai lo na tua ngane mataulia o Rebecca o lo na tua ngane la pana ai mai na ia la pana i lo na tua fine o tamo e atu ai mai o le memo muale na vai ia la pana kasi alva ia la pana i lima o teini le oka ola le kaunga kao me la i lima tua ngane le o Rebecca o ngare o amarka mau a inga le me iai e nau fo ia le a ia maua le o ia whapea wai taimina ia Iakopo nga o mea pepelo mea kuluku ma mena whai el tangata a ai lango Iakopo wa sauma le upo le atua o te iate oi o te tausia oi o te toi whafo i maia oi le mea nei
te whaia le mea na o tau toa ia te oe. O whalo moi, o upu uma ia le atua na whaia ia kopo. A le ka alo ia lau ka mare a, i ia le li, o lona nau tau ta inga na tua i lunga ta moe o i whaftau ta ia ile, ta maa lore la. E lango ia le nau atu i mea o le tino. A o le tangata la o mea whaale anganga. O lai sau tangata la i le matau tia. Hallelujah. A o lea latu ia i mea whaletino, o mea mamate. O e tauwa aile, nau o le tamaloa. Hallelujah. Na le wasa vali mai. Wa fai le mea ai, mai la pana la fai tato mea ai, ta pena mai le mea ai, mai tamaloa malie lo loto. Malie tau wa inga. O te le ai se i tau atu la ufe au nau. Ele ngau i mea ai ka kou fa maitala tus pa ia tus ya Filipi wa tua ele manamba. Alo? Wa tua ele manamba tele o tangata. Hallelujah, i latou oe o mai latou te lefa maoni tala ingol tala le leifa mai ei Paulo ya Filipi tele tangata lefa maoni. Na ole manaba ala o mai ia tua ile manaba, ia tumu le manaba tulou. E latu ia malona nau ta inga i mea i o le tino ka mela ia la wai loa ele ingoa oka ka mela ia nga o oa mata mao a inga la iei totonu. Hallelujah. A ole mea le sau maratangata le ole nau ia whaamanuia le atua ila na malanga. Fia wa ai ona mata i whaamanuianga li lingi mai le langi. Mole atali i olona matai. Hello? Ia leli. Tato pulu nau i mea sili mantau. Wa te ile i ngoa wa uma e whamai. La umalanga o le suenga sto o lua o lo umatai. O le atali i o lo umatai. Walato i lo apero amo. Wa o le o whanau apero amo. A uso apero amo. Hallelujah. Aya. Le nau ta inga o ta maloa lea ia maua sea malona. Fatau nuku e lea tua lea ngor tangata la ia i to tonu lea lofa. La ia i to tonu ia te ia le pulu nau i mea sirisili ma le tau. Tatou nau i mea sirisili ma le tau. Tatou watu wale ai se taimi watu tupu whalavelave. Watu tupu mea uma e peo na whetalai ma ia ili tuspa ia. O mai misa o mai taua o mai whewaiwaya inga o mai onge o mai whaamai. Hallelujah, o mafui o a wha o taua ma misa. Ia e pulu nau ia whaasanga o mata i le langi ma o tatou i loa atu le atua. Ma ia whaapale pea le atua i le vi inga. O ati ngā o awha inga tae a ngā i mai whaapale le atua i le vi inga. Hallelujah. Tatou tu ina atu ilo tatou watua si o tatou maloma tatou alanga ta ma ia pale o le inga faftai mo Samoa faftai fafita uri awange e aro ese pulu nau ile to tama faftai fafita uli o lo ilunga o lo watunu. Hallelujah. Faftai fafita uli to tonu o lo ainga aisea ele oa uele leiai. E lo se tangata pato na te whatula ia mene. Aya, o oe le atua e to atasi na e au maia nei mea uma nei ti ngama o te tali tonu o oe e te whaamafarafana pulu nau i le atua. Tato sa ili atu i le atua ina ia whaamanuia. E le whapea whaamanuia ngā ngui kupe ama o solo le lei o file muru. No! E le ma faina toi ave sea mo meo fitaua inga ma mea umalanga o mea na whetalai le atua e o. Le ma faina avea e seisi toi whawhile muina e seisi le laulangi. Wa mea wa toi au lau ta talo le atua. Ia matuati nei a ngā luenga le olo leanga.
ai whawhetai mo whawhitauli. Whawhetai mo tinga. Whawhetai mea tutupu. Hallelujah. Ai ai o matou matou tilo iai. Awa o oe olo matou marua papa nau mapulu nau. Ile atua e lea unua. Tātou o tangata ngasala. O tātou o tangata ngasala. Vi ia leli. Nā le wafo i atu de au ona Abraham. Leo langa pulu nau. Hallelujah. Ele iwa ai teine ia Isaako. Hallelujah. A ole ata oe. Ole ata au. Tate le iwa ai a Yesu. Ua pulu nau o taloto. Hallelujah. Ina ia tu mau whamarianga le anganga pa ia tate wa ai pea wale uportus pa ia muia e loto mama. E loa atu le atua ia pulu nau o tato loto i whamarianga le anganga pa ia tafe mai. Ta inu ai. Ta no nofo ai. Ina ia o taba ai le lei ma le mamalu ma le silisili ese o le atua e le aunua. Malau le atua ia Cornelio. O mai au tatalo ma le manuia o au tatalo. Me o mafoi wa e whaia. O lo wa lofa atu i tangata. Ai sau seisi e alui. I opa. Ia Peteru. Ia Simona. Hallelujah. Ia Simona Peteru le ngor tangata. Is lua Simona lai o Simona al whaipa o manu. Ma Simona Peteru. E sau e iai se me e fia ta watu e iai se me fai mo lau a inga. Pulu nau o le tamalo e fia inu. Hallelujah. E fia fatele ina manuia o le atua le tangata ese. Le kanata Italia o le taita i au. Mo fa manuia le atua. Hallelujah. Le mana onga lea ia o mai fa manuianga. O le nganga pa ia na sau Peteru e fa e lunga o le a inga lea. Le tangata na pulu nau. Hallelujah. Praise God. Lona loto yana tatalo mana whaatonga ile atua ile ngata ile o le whaatino ina o mea uma. Nate le i mawhauwhauina. Hallelujah. Ni mea se tele po ani mea umpaua mea o ia o le taita iau. Ia whaapea lona ainga langa ua vaai i mea watutupu ile tangata ingoa ia Yesu Keriso. Ma le fola ina mai o le tangata ma mea wana whaia. Ua tele fita o le malo Roma. Ua lato utalia mo lato. A le anofo la ua nau lona loto i mea lelei. Lele ua atili ai ona whaamanuia le atua. Ua awina mai le auna le atua. Pulu nau o Cornelio. Ia o mai tangata. Whatau nuu e le atua. Ua whatau nuu. Mea lelei sili. Wana mauaina o faa upenga le ainga o fatumu le ainga i whaamanuianga le anganga pa ia ua iai le saolotonga ua pepese ma vala au ma vivi le atua ai sa le masani ai sa moa lo uatunu lo ainga i le nei a fiafi e whaamanuianga le atua ia te oemol nei aso tina pulu nau lo loto pei ona pulu nau hallelujah o le fafine ia nofo o le tangata o le atua i lona whare. Pei ona pulu nau. Hallelujah. O le tangata o Abrahamo ia na whaafe malo ma ia iaise se mea ai mo ilato. Praise God. Pulu nau o le auna. Hallelujah. Abrahamo o wā whaamanuianga le atua i lunga o lona matai. Tatou whaalongo i le upua le atua. Mi ia le le pulu nau. Hallelujah. O le tuspa ia e wha malosi oe le ekalesia o le ata o le whawhine. Hallelujah. Pei on tatou whaalongo. O le ama mi o le oi sewa na maua. O le ata o le ekalesia. O ai sewa na maua le ekalesia a mi o le lei.
Halo e sili lona tau I penina. Ole a pulu nau lea ina ia au mai le ole atua. E te soifua ma o wolai. Me ua whaia e keriso, hallelujah. I so o se tangata e peon tātou whalongo ai I le tala ia Cornelio. Hallelujah. Wa saunia e le atua mea uma e o le tatalo le tangata ma mea uma wana whaia. Nau atu I le atua iafu. Ele ngata ina, tatano I le atua, wana mea e whatino. Ai muli ane. Hallelujah. Wa au mai ia te ia whaamanu yanga le nganga pa ia whaatumu wailo na ainga. Ile oa ma le tumu o keriso. E ala I le taita inga le nganga pa ia. Pe auna le atua le ia fiafi. Moli ai le nganga whaaftai. Tu e whapea tua ia manuia tele le sao tina o Samoa. Hallelujah. Ele ngata fo ilea. Ia o tina fo io le nei e ka le sia. Ele ngata ilo tina uma o le lalolangi. I ia le li. Sili. I tina kerisiano ma tina afafine ma. Hallelujah o le atua. Wa fa upuaila na ekalesia o le ekalesia le eise pona le eise ila le eise manu minumi o falling o keriso Yesu. E fa afuaila na ekalesia filifili atama. Fa manuia o tangata ile nei afia. Fa manuia lau whanau. Ta featu au fa manuianga. I umea I lovi inga. Ona o oe Yesu. Amene ma amene ma amene. Manuia nei a fiafi manuia au fuafanga no Yesu. Amen.